Polokala me masani o Oe Male Tulafono yes really tasi fi fo le nganga le wa to mai le sa le sunga le sa tini sinia to fa ya tu morva Siki AH-SHEW fa tala van tu lo sunga le sa tini ma lo so po ma lo se mai ma lo le se fu mo ia ina te fa se manu ia fa pe fo il tato ale sa sala ni tu la le fiaf ia me fo ni tu la le fiaf fa talo fa lo ia to ile pe la si tato tunu tupu mai e fa pe fo ia ona pe ia le tu me se fo le lo tato tunu mo me tato fa sala longa ne fiaf tato por kala me masani o Male Tulafono yes for university just yeah, malo le fola, malo fo ile tawata ile ni vai aso fa fila tu fo I ma fa malo tu ile ila iso fo ima tu fa fina ia po tamani fola tu no finga ngai le fali ale aso le tau pisari tau pisi fu le ia tau fa tai fo I mo nga ma e a fo I ia ma nga no fidi ma fo ia lo fatino ina mola ona nga mo tato tu malo se fu se le ma ka ki el mongo ki el fish and chips nga nga wa ele ma ia e o le silia va nga te lo a Simon Plano kafia ai fia ke ma ongan mo il fish chips a lo ma kafia fo la fenga venga o le pisi o le mo to a pisi o lo no winga te le sa o le to bis fo le mo ilanto ya o le fia I tama fa mai sami ya bo tama fa fo mai le mon ya ve ko foi o le boy fi lo sunga le lisati fa fa o I pe o I ya ke le fo le wala nga ye ke mi special fo le la ko wi ya le fe ngona nge mi singa I on mele ali fa la vi bole ai kan kwa e fa tai fo I ya mo le o nanga fo I ya ma so sani fo wai o I fe fa mai la wi ma nai fa ma fu fo ya le langa fa tino no fo ini si so fo le tau tu le ne fi ya ma lo nga lu ma lo fo le tau ata I ne va ya so in fe nga no ia ma va ai se lima I muso e o le mele o le taumafa e ka wango fo mo kuka Awar kilo ke ngeki kilo se fungo le ia sa marku kangol fish and chips ma lo ia ma we pe na fa pe so longa le uma va ia so uma tu mo va sa ona le e le mai tau to fo ile le va ia so e me se le so lua le na manu ma ye le tala ia na matala tala le malo fa mai fa pe nga ia o se povi le mele ta fe fo sa ia ona so tu le ia tongi tu ia na ofi toso mai ia matango tu I fa penga I o mo sanga la ki os fospo ia e tala tu fa mai sa ko lu kanga pe ia e mo mai lu male lima tanga tano fai o la se tu langa wo ia su nga ala matanga wenga I le fa la fa tai ma tu elo to po male le fa fongo ma si le fi fo tatu tu no I le fa la ve se manu ma le fa fongo tatu tu no o le o fa mauni ia o si tamai ta ia fo I vai ngalo titi le mtanga lunga te le yo susu enga le la fai se man le fai fo ina fa mtala mai ni se bang susu enga se ia mauti no le po ai le tanga ta o fe fo ini se bang lo fai susu mana tu e lo stembi mo le o tupo ini fa fita u ni fa pe ma dira ile to sangan ti be tu nei ia le fo ina tupo I vai nga fa pele nga to tino la to ma wo tu no atapa man tu fo ina fa na vo I le sa mo ile to sanga sa ia fo se tasi o li mai le tu no ne sa ni le fo ina mo na tino ele nga tailia o tino maliu I la to lo ma wo tanu inisio no fo tino maliu I la to o mai te mine nei le ele mo o lo na winga la ia e te le o le susu enga mtanga luenga le lo fatino ina o le vaenga I whaftai o le na maua e le tama ai le I fa le anga te le tino ia mana tuola ia la fai fai susu enga li matama I tai forma o le poto fa pitoa I vaenga fa pea ia ele ia se vaenga le mfai ona fa alia o le fautuanga fo ila le tato tunu mana ia pe a fe te sila fio we ini se lo kwa o lo a to le lo to lo ba ya so po fai fo sile va le te vai siaki mani fai ma siaki la to marco ku fai ko ku me ya siaki po a mai o fai fo sile va le te vai ale ai I o tau nei fa so ta I mtanga lunga le o wai o le o ma wurtino ma liu lunga sami mani a le tele ni se la to e tolu le fa va yaso o mali liu fatu ai loa tu a tu lo samo mal fa fa ono le manongi o fa le tu mani po unisi fa o la to mai tau ina oi wale ko sa wal ma ko le po to ina ma sa shakina po sa melia sa o fa malo me
Pela o I le tele na ilo muli foi au o faisi tuai. Ia o faisi suanga ila tanga luenga o le tatalu. Ia mawa ila to sa fatino ina le so ngā tulafono. O e mana tua fo. Po o fea le la langi ke so lai. Ai a mawa mfa mautina o masalomia oi. E fai a fitu na I ngā malo nei. E toi wha fo I mai pe originale na mawa ila tino kore. Le toi wha fo I mai. E tali o na morianga I winga ina I anam whanau le na mawa ila tino. Antonu ila utau mai tau atu fo I lele. Ai o le nau ta inga o le tangata po ila anto ia na whaatino o le soli ngā tulafono le. Ia ta whea tu I tai le sami ma le moana. Hoi lele le tino ma liu le tono le o tanga pepai. Na ia awa ine I vawe maua ma whai I isu sue. Ia mana tua fo I o le kang pepai e upeupea. Masalo ai ua se vaenga ua whaatino I le ngā duenga le na whai ni tangata whaatu lafono. Ia le uwhaadi e le tua. Ia ta te alofa fo lele ia inga na ni tangata o tupu ia vaenga whapea. A wheu whafonga merta to tunu I so ma fo whai se vaenga whapea. Ka ufi. Le tonu whai le vaenga so tu lafono. Ele le ia lo walu e longon tanga lo ngale le peni se vaenga wei le fifia. O te whaatino ina so ngā tu lafono. Wa o le kalia. O le whalpui. O le whalpui ar kali o me whapea a se mo. Mali. O le se singa la mta upulea ma stasio mta upulea o whaita o tia ili tumurwa. O le tamai titi ya o ngā sfuru onu tausanga. Ele tausanga e lua fe lu sfuru ma le lua. Na whiwa I malting titi le lanto wa onga. E alwa I le la mafutanga. Ia ona vala la ia pe ona masania I mafutanga to mai tia onga po tupulanga talavou fo I lalo vao o le tunu. Ia o le mea lawa tupuli tumanava. O le utu whaita o tui ia tala le tu mai. Whamai. O le sia wo le tamatiti. Ua wha wo nei ma le tamaita. Ia tonu lo le mawhau le kikira. O le alu e whaise. Wha o se wha o ngā lima. O lana wha matalanga le ntustusi e lana. O mea o le alu e whasi o tuli ali I le uwhewa I nei malana ma le tamaita. Ia nā alu antula I e lea o ngā peitai. Sa le mawhai ona wha tonu ina I lana sori ngā tulafono. Ia na wha amano lo maila ia lea o ngai na ua mawal tamai ne file na alu antumanai. Ai alu I o le whale o le tamai titi. Alu lu I le kamakiki. A ua lua kumarisape. O le mea lau te wha no ai le mta. Pule tumunu wao ma le wha afunga anga file le tantu utunu. Na la vea lima o le tamai titi lea na wha awo ma le tamai tai. To e la vea malona fata. Fai le wha masinonga. Leo na la wana ana le iunga. E wha mai e wha sala I le whale. Se fulu ma a lua masina. No fo vava. Ma koa iau le fia I le koe ngā wha I unga whape. O le ase si sila I la mtanga luenga wai. E moni la wa o tau le e tu ina antu ia mori anga foile. Ia pe o le wha masinonga le wha winga ina mea whape. Whaftaisa manu. O mana tua o le vaenga le te tauna malama le le tato o tino masila fia. O le ngaluenga la vai al mtanga luenga leo. O le lokaina. Mamolia. I lato o whaatino ina se soli ngā tulafono. Mali. O le upomonia mai le whaaloaloa. O se soli tulafono matu ia soli ngā tulafono lea. O na pea e fika whaale mawhauwhau ia I whaamatalanga. Na whaia ma le ilo le lidia. E whaatino le soli ngā tulafono lea. Ma e titilo fo I ala le tulafono la vaia. E manino fo I ala le tulafono pio tato tala no ai I le vai aso te vai atu nei. I le naunau ta ingo le whaamsinonga ma le malo. I au ala e te tau ona whaia. Ina ia fo ia I whaafita auli. E mai se lava whanau la I te o whaatino ina soni ngā tulafono. E titilo la iai se funu lua masina. No fo vava ia. Ia. O le a tātala noa wha le tangata soifu wala vaia lau tele. Ave se la lo kufu le whapea o le leo. Pare se kau ia ma fo fo le lau tele. La pe ki le pe fone sa no. Anga fai ngei oki. Ai a mai or ko inga fa salanga lea. Ke le yo le fa le ton. Mai o le temini. Ono lo wa ia fa ina tu mau. Le ua whai ngai ni mo si o si fo ia tali. En tu pot fa fita au lilia. E tilo la tulafono. E ta pena e leo le faila. Ta pena le faila mai ai.
Male mana onga male nau ta ingon tanga luenga lelo ia whaasala ina tanga tale. Peita. O le tulafono la ia ile. Ia ile whaiunga. Mana tuafo. O le neia tunu ufa pefo ili telo o tunu ulalangi. Po o le le soli ngā tulafono i te whaia. Ia haua ia tatau. E mawhaiona e whina wina i mos whamsinunga. Mari. Pe lau vaenga le ue le ufina wina e lo ia fo ia a le fo ia tali ia tau mawhai fo ia fo ia ina ia awane ia alu fa i le whapui. Ia la ua tau ia la ua la tau fo i tau mwhai. Ele tala noa i whaatanga tala o te lele i an tu manuwa. Te le i la whaina o stamiti ti le na whamanu olia. Saole. E o mali te mini whamai e whewhe tala noa i tangata nei te ua toi a whaina i. E lenga toi leo manu anga o le tino e pei o nā whianga i mai. Ia mai o mea ale o ti. O la e tuma. Saole. La so whidanga lo i a tātou tulafono i e mo tupulang. Whaatanga tala o te lele o lo pūlo whaasāting. O aia, o kako kulafongo, o work kako kulafongo. E mana tua e iei vaenga e le o pāleni e le tulafono. E ua o kuso le ua le pāleni le tulafono i le nā fia. E le ufa Britania, do the crime, do the time. Māri. A we whaia sori ngā kulafongo. Ia, sao niuni e tali i whaasalanga o le au mai. Pei taipi no tāgu, o le atunu unani. Ke le i o le avanoa e tau mawhaina i a whaonga ina le i ati tau o tangata ina i a tau mawhai fo i le whina o wina nisi o mafua anga wale on whaatino ina. Lua. Wa tilo pēn tātana noa e tau mawhai le mālo. Whai so se ngai o inga ati tau ona tau mawhai le mesiri lātou te mawhaia. Ina ia awane i o i lātou i a whanau la i si tutonu a wharapui. Whai nisi o vaenga o onga fo ia, ina ia fo ia tau mawhai suia i o lātou bolanga. Ai kilo loa lai le stangata. Iyo, e pe o le sina i tu o le tupe. Iyo. Mai le taimi le whaatino, le whaasalanga e o mai le taimi e lau i le unga o le tangata lea na soli tu lāfono. E le mwhenko kongi le kupere ki ngā lea ma le awhia. Fika whan ma fo o lavatalo e sauno. Ana le o mātu o le atali ida. E le isi e mau. O le sili lana sa tau titila i. Pei fe o le sili a vaenga i e le taimi ka kengo fumu ka mawhau. Soli. Ma kwa le fika uia. Iyo. Laka fika whan mawhau i. Bari. E soli. Anga whai ngila o le se whai ungo la o i. Ai sau i le olo si atali i le na whaina. Ai sau kulafu. Ia. Mana tua. O i la tau ia o whaia tū la whona rane atunu e te tauna tau liu le tofa. Sila iei. O whekau i pēle i whekau. O le upu moni seu man. E le ngar ka me kikire le tupu o le mela. Mari. E o fo i tangata mātitua. Le o tupu o le melea. O le fua. Kulu sa mo mal whawhanga. O malo o tupu vaenga lea. O le umante te amaritina o le ainga po sana o te ineho. E vea kolo o whaile o whailisi o loko e whaatino vaenga. Alto telefo tangata mātua o tupu o le vaenga lea. Ia te la fwani wharpuipui. Moni nei masina po o tausaka po ai te le ia la e ngole tilo al whamsinonga. Ia i lātou o mātitua o lātou soifua. Mai lātou o laiti pe po lalo i fusumal vartausanga. Ia o ila. Ia mana tua te mautino e te mine whainga whamsinonga pe ma whaiona toi a pili e mtanga ngā leo male ainga. Le whainga lea o vaenga na e tilo ia i fui le wae e le lola ia i pe ma whaiona ia ai aka kira pe ma whaiona whainga e ata tilo ata i te ilanguna o ainga. Po le aso la kola ngongara kei miningi. Po taila iei pe iei se fai news reporter fo le tala no la ainga. Fahali mai soko maa o le aso tau langona. I le fai unga le wa mai le whamsinonga winga le tau walo le wala na whaina. A le ngā se furu unga masi. Mana tua. E te le awa noa. Tara whata i tai. A mai le fai unga le whamsinonga se manu o e te wharpui mo le tausanga. E iei vaenga o le tulafono e me whaiona e apalai e ma e talo sangai. I le a vele o e loka al wharpui. Ai tu se masini fu le lova. Ma e no fa i e lo fa le mole iva masina pos fulu masina. Ono no winga. O vaenga i o tulafono. Le fu i lo munmuta i e lo i o lo fina wina i a mataupu. Mo i lato sa whaatino i na sori ngā tulafono nei.
O le tūlanga fo i le pe ona e sau no ina le apili. E le o sau wai i se tūlanga mwhi ona apili. Na pau le wā inga lau tu whita ua tuai i na ua au mai le whilangalo le lo i a le crown. Mai e tauna amanta mai a le o se fulu po le iwa tausanga amanta mai le whaasalanga o le titi lea. E sau noa le lo i a le no tūla i mo le antali i lea. Mai e whaapea mai. Awe le whare pui pui. O lono winga. Ia ua le toi au ngā antoa ia mō ngā luenga le lei. Ia le sa toi whaia e toi antia e aile o langa o le tamaititi lea. Ia ona amanta maila ia le fitu tausanga. Ia ai aruaku awa mai o ngā luenga o lena toi antia e aile o langa o le titi lea. Ia sau loa se fulu loa masina. Nofo ai le whai. O le vesili la le lo mafofa. Whape whianga ka koi loa ua sala mō moni il tangata lea. O le talo lava ia awone ia talo sia awone toi tupu se mai nga whapea. A wae koe kupuloa. Nga whailoi ka ua ka kou ka lavoni. Mea langa ngu whai akua. Ia wala o le si la whesili tu manu. Ia te au lava. O ai le kua. E le kua ia le wha msingo po le lo ia le nga ku maraka le wa le koe kula i mai ia le wha fita. Sa o le mana tuora tele lava ia o cases whapea. Tele na sa ile tunu ui e la tu sa whaia. Ia whaiunga. Ia ai fo ile taimi i se umanu. I le whaingo fia fo ile ngā nuenga i la tolo ia whaiunga nei. La tau te tilo fo. I pēno ta ora taimi o sola. Ai whika whan mawha fo. Ai whara kaka makua. Ke lola u whar pui por kolu de whakau sanga pēa. Ai a sisira la ia i ku umai ngā mai se fulu tu sanga fiku kau sanga ku umai i lalo. Ono wa ia ini se por kalame. Ai whika whan mawha fo o le lua wheru suma lua. O le ua lua tau sanga. Le uminga kuso le ai va fe fiala ka kare nga fia wa o le singa inku ko sai o le wa nga lulue i ave umal malo si ai va pe fia ka kare nga fai o le fa kali mele le tangata mana tu le ko nga fa sala nga le la fa sala mana tu o le nga luenga la vai am tanga luenga leo e mo oe le ana fia mari o anga yo inga o ani ngā luenga o whaia mtanga luenga leo. Ile avelea o lea na whaia so ngā tulafono mo whamsinonga. Ai toi ngā lue e whina wina o lea lofa fo ile le na afia. Peita, i e whamaruru atu ile tunu le anga i eile teimi. E le ungo tasi e le futia ma le fufuanga ia na tau mawhai e le mtanga luenga leo. Ma le whai unga whamsinonga wamai. Wale upule le tene whetto tene. Le inga whainga luenga leo. Le ona. E mauti noa lava o lo tā pena le mtanga luenga leo. Peita. Ia e ave lava ia le wha muli vo le o whai unga whai. E la tō lo nofo mai lunga e tātou a whamsinonga. Lele, ia antonu le anu lo mafofo nisio anta ti fanga vui. Molmol ka aile o le whaasalanga la le. Ia na toi tupu mai le o le me mulu. Ia nga ke le ia le o le whaafitau. Ia o ngā me o lo tutupu. O lele ina ia toi ti manta ile upenga e peona e whitalai fu stemi o so. Whai o ngai ke ika mai mafofo e wha o ni manuanga i sistangata. Ili au ngā ngāme. Mana tuai. Ele ngantolo ua whai. Nā, o se ke leo la whai. Mana tuai la te mumuole o tupa me whapena. Mani. Ile tau sangalen te watu nei le sa ia fo isi mata upu. O se vaenga na le lokaina i e leo o i e whamsinonga le tangata sa tupo i le. Peita i na toe tupu na toe tupu sisi o sori ngā tulafono. Lea na sa i ele to o tele. Peia o se ele whai unga o peita. O le tali le nao mai whamsinonga. Sa whai le whai unga. E fua i ngā luenga ma vaenga sa i luma le taimile. Peita. I le mwhenga kut whamsinonga whiaku ia le wa wakule avangolea. A le la amako wa vai ha o e ke ngofo i e saukau ke ngofo atasile ai. E leo se ngā luenga na le whamsinonga. O malo na whai le whai ngā whamsinonga. O oe le tangata le sa whatino ina le sori ngā tulafono. Mani. O oe e le ki marka kala o le koe whatupu ina o sisi whalavravi. Po o le sui le o lo bolanga. O lo na winga la. O le tele peno tau te mio solo. O le tele o whai unga whai. O whai o uma o na mafa o whaule li e la tu e whainga whai unga ni male manatu. E le koe kupu. Kusala ua manatu wa sala mora kare. Onga o le sa usika i por kalame i o le toi futa ina o le olang. Rea se ngā markaka o ngā. Ia. Whiarua i ta avale, maua leo o mai lumar whamsingunga, salamo,
fai nisi o ngā luenga fo ia whapero whamsinonga ia. La vaku ki alwe whai au kōsesia. Ia la vatule lai sene le ia te oe ki whelo ia e le mwhainga koe whelo i o ngā. Koe Salamoa. A konu masinga muri koe mo. Whai lasi ma mafo le whaasalanga le la koe vaku le whamsinonga. Ke koe whi ngau fo i koe Salamoa. Ai koru fo i masinga ai koe whai petau sanga fo i pēa. Ke le la vango la ki wharpui pui ma se i elo lai se. Pe la le winga leo la whamtalanga. Na waku la vango. Ya, o le te talo lava ia ia sui. Ai ale ai, e koe sa fo i whamsingo. E mangkuala. Na whai a suma leo. O leo was fuma le vat. So si so tulafono te whatino ine la tali ilea. O le a avelo le whamsinonga o si tangata matua. Ai le o si talavopo si tangata reititi. Ai se taimi leo langa o le tamititi lea pe a whai le toi so tulafono e mawhai o na tafi e se ai se mea sa a lo na ingoa a o lai titi. Ia, mana tua i eire vai ngai mawhai o na apalai i le tulafono. Le tenen whai ngoi so clean slate. Ia, e fua lava le whamsinonga. Pe i ele avano e avise. Ta tala noa i se vaenga la i titi fule suri ngā tulafono la i titi. O le kamegiki le sumale un kausanga. Tula usamo mal whafonga. E re kei mie whaare le ia ma fawfau i le whaalonga ka langa o le tama i titi. O le ke le o le ngoi ar kamegiki le sumale un kausanga ma le ngoi ar kamegiki ar kakafuru o sumale iwa kausanga. Wa e makua, wa le leile le tomai i ate o te whai e whai unga sa. O le ala fo ile ma mafai me fenga ka ko e se so nga la fo ila to fa na light e te la level no mo wa se ya le link ya talo si le nga le fa fonga mai le tan tu tu ya mai pe ona e ta u ya ma la si le fio e le o sem ta pu mo ai tantelo ona na tanga ta ya afi ya e sa fa sa nga so le ngo fo maka nga tv fa ile le ya la nga me ka usa. Ia mai ele o ise fa sala nga foi le a me ele miki yang ka mo fanga ile so pe ni tanto hota wa mai le ka ko for kan ma ele su ya le ma ga ma mo for kan ma lo me la ye te mi ni a o le te mi le nei le tanto sila la vai o lo vai e per to tele o tanto tunu o lo o mai e tunu tanto no fanga ni fa ka mala pi me ma sani de sa tata la no ai o le kusi sai o le kusi sa mangia o lo le usta io fa tonu ga yana va tu do le ko ya lo fa lo tina ma le fa na mo se kai mi fu le fa tu la fono ina o le ngi io vai nga io lo va ko le tanto tunu ai ke fiu le ko fa ko se mai kia manisi fo yon tanga le ngale lo ki kai mi le o le sori kula fonga o le sori kula fonga su mai ka ko fai ki fa kasi fai sa maro lo nga wali sia so pa wala le vai ngale tene na e le fa no nga fo le tatu tunu fai ke si la fio we lo sa si mo si fa mo la lo ko ai lo sa si ai sa fa mai mama mana tua to te lo tato te no ma to tala no e gelo la to langone le se me se o lo la to fai pe ri sine ma fu anga le yo pe fei kai pe mai to no le o tato sel pe ta e fa sta i fo lo ma wole ma no ma to tala no ma ko fa so ai ma fa ma la mai lo tu na mai lo ai ali ila o lo wa kulanga o ia no fe kau ia e va tu fa taina i so fo i ma tu fa fine ta mama tina o lo o mai tonu ni no fanga o mana tatu tala no fa so ai fa tai fo italia fo tonga wala wa fa ro pomoni a se man o ke lo le iva sfulu montu o pasen o tatu tunu le na o tu fa se tatu tala ma tatu tartano mo ko o mai qua excellent la nga ki mi e sik pani wale upumonia e ki fiu e ki kambi a fai au i loa mtanga loa ngale leu e solina tulafono e o mai au e o te whaftai fo inisi o tātou o tunu o lena o mai pe ta e lena tu o 11 no e koe sa ulisia sue so ai ma o aku wai o lo ma o 11 no an tātala no la i lena i inisi o tātou tunu na walau mai a fai o luma so whamasino au e fia malanga i Australia, o Samoa, Amerika po fela. Fafo to New Zealand. Po o la lo fo i kalasikeke po Wellington. O la o fautuanga ia te oi. Fai au fuafuanga ia fitau i malo whaamsinonga. O le talafata ita.
a fai o e mafo ke malanga le vesa fo ala vai so fo lo fam sinonga po o ngaku aku o la o fau tuanga ia te oi a ma fai nga kolo rau malanga le lei a fai o se maliu wa te tawana e fa so ta ia le tangata po le leo le na lo kaina oi tala no i fa mon mole o le mako fam singo o le mako maliu le fai e ama e te tauna e tala no ia ila to lo va ia to cases mau o se so so ani ai le fa pe le mo fa man mun ya o le af o la umwe ai ma hu se man asa we fakat kadi o po se o se sia so nga e alu le mo fam singo o le upu moni a se man o se vaenga le matango fie teli le vaenga le o malanga mai tonu ni silo we fo i mai ai o kule o le o te tai o ave o mai di sila ai sea lo o lo fa le kia ma lo fa tamala o lo na winga o la ula fa tuanga a we te fa atali se e fo i mai o ki fer kar fo den ai lo ngai maua tua o maua o mari ai wa le upo moni a seu man e seu langona i e tupui wa e se mo langona le temi e mai e o le mtanga lunga le li mtanga tai o mtanga lunga le i le to tele le lo i i te tonu o malai vale le au mai o ave fu le o i le sela i te tula i le famsinonga i le sia sope a fai wakwa lo foi ngofi o foi ngole o sia ka ko ami o le winga lo la famtalanga a fai o yelo famsinonga sa tu samani e ke kula i le vai asole tala no i le leo le ana fai la cases a fai o fa la mata o famsinonga sa e tu la i mo a le lo matito tu la i le si pe fa lo na to lo pe lo na to o lo fa tuanga ha lo vai la no ia e fai se so sani mo a wa se man e ma fai o na tu la i la lo ia mo oi a nga ki kamisa mo la rento me vai e fengo fiel me pe e tala no le lo ia ma fai lo ia se apalai fu ma stalo sanga o le ke alu se fa la blave fa fu se o to inga ma fu anga me fai ne tu ole tu no fu ile a ole lo mai lo famsino ya mana tu oi e lu ko nga ku ola ku o lo tu ola tu no ai etele i tu la i famsino o le lo ma lo famsino o no ole pepa samania e pulea o le mafu anga ke aloi paua lea o lo koe fo i mai e ki saurula ia lea ona isa tia lea lua o lo ese mala tunu a o lea wa umona e tula ili tula inga mua mana tua o kula inga mua ia le famsino e kere kula ile fapia o ke e potalia lea a lo kula ia to lau ia o soli ngā tulafono a o lesi kolo polo la ia lea ona e tula ilo la ia le te tali o morianga o kai mo le kula iai le te sawe fa fo ma le famsinonga na no fo va ia lea a fai te fiado ese e te taune e tala no i lo ia o vaenga nei a i se mali fa fo sei o se ngasa se fa fo sei e ma fai e tala no i vaenga fa pia pe a fai lea e tali e famsinonga mana tua pa wala nga luenga o le avola kwarsanga e le mautino le i po le ai e iai ni se famsinonga ele alu atu le loia o ele alu atu tangata le fa puina le so ni ngatu la ai tu la ile loia fa pe o fa manulu atu ona le lo malanga la u clienti le amalea a le wo sa we a tar sanga la vai mal fotuanga ave mo la wa pala i tali mai ma fa na fa ile vainga ai le kariko ai le lo tar tonu le loia ke we alu aisa ai se menga foi ya e o foi la le pepa samania le e ma fai ona e alo te tala noa le leo le ana ava tu le pepa samania to fa mon modi o i sia ma ko fa la fa fose e ma di lo fina ngalo pe fen ku ku tala noa le pe mo se so ni mo mani e se ye ole va fa lo ia e ole fu yo kanga ka soi fu ali ele va pe ele o kung fa sana li tu man ele o ma kung fa sana ma ko e mo li o pe a fai dia o e fa tu puina se sala ole e pe ne tau e tala noa e tau li e le tala noa mari e se le tau o le tala noa ma fa i lo wala nga le ava ko pe sa mangi ya o se man o ke le lo nga e fa se mani lo fa
ilo wai. Ia. O ke riro foi ke fai poi por vese foi fiki a. A le upu moni a. O le avatu o pepa sa mani e fua i lo uiloa. I taimi o le whamsinonga. Mari. Ai o e lea tangata le wa avakuri pepa. A fai ke si la fia o ye se vai ngai mana o mia i lo e se mani e tunu po. Lo wari fui la lo i wiling konge pea. Ia. Ta wana fai lo e le leo po na loi. Le lik mano va tang atonu o le si vai nga mulmuli le nei vai nga le fia tu mano soli. Pe ni kanga ka vui o le na ko fa o so le o sa o ke mingi o mo me o le aisari. Ah. Sa ole. Ole. Ko lu fiko ke si markasi 5 kilo kalam. O ma fa ko le pusa umure mai mai sa mo ari maka ko kilo fa tanga ina ri tu mano. Fia la kupe mo wa ise. Ole. Ia a fia ri lele se fulu marko milionga kana. Se fulu marko miliona. Ah. Le ana fai los fai ngantanga luenga le la talata fai moto sangalin se vete dai. Le na mo wa inisi o fale le sa to ina maluana. Ia. Luas fuma le 5 miliona. To fiola. Pe a fatu peina le fala fasaina le o le marijuana le na mo mtanga luenga le. O le ma fu anga wale to anga ye tanga tai fai nei me ali tu mano. Ele o lava so nga leo pe le lava le masalo mia pe o le fefe fai so kula. E ale ska ka le fefe fai so nga tu la fon. Wana unau le tupe. Ia. Nau i le vave ona ma wale tupe. Wa upu moni a seu man ma fa nga tatu tunu. Kupe vafi. Ya le kupe vave ari so. Kupe vavi. Ai fika fa le ma fo ye seu man. E ke ala ku ia e le vanga nga ka o le tini nei ni sila. Lo Samoa. A si sila ma le pengi le pe ia le mi le pengi le. Ko ki pe se vanga o le tolu le fa ini sile mi o sika de kide. O le maluanga. E a fi le foyo. E luas futala. So. Mai fika la fa ma fo ye. Mai le luas futala na. Ia ke fi fua ia fo le malo se lo la le skanga. Ai po se me o le lua le tolu sika leki. E mfingo ka ai. E mau au sika leki. Ah. O le mangifi o sika leki. O le mangifi o sika leki e fata. Ai fika fa ma fo na ye. E lua se fulutala. Ia. Na isi tamai titi sa o lokaina i o tara e wa savani nei le tolu le fata usanga. Au kanga kuilanga fangu vai sa ye. O po se hot chocolate fo le. O iced tea. E fa pia. Luas fulman tupu sika leki de fai le foyo lenga ma weko. Sole. O le fa ka wo yo. Ai fa ka. Awa. Ai fa ka sa vali shopping center. Sole. Yo. O ke le kuora ka vale ai o la sa of sa vidi fu le mai le la ka ami mingi marka malo mai. Fi fa ka sa sika. Si. Yo. Sole. Luas fulman tupu sika leki. Ai fika la ile luas fulman tupu sika leki. Ia. Ai luas futala. O le makwa ke ri on se le ngiri e mawa. O le tala. Ai makarkala ngua mel tamatiti ai nga kele ilo o le ke minga. Ai fe mai ka miki kia o manga sela pe o ma se fulu mon tupu ya sika de ki. Le kauli. Le ise la fonga ekipi. Ia. Si la ia. Ai mana tua. Mo le sila fia o tatu tunu mai la to o fai le so nga tu la fo. Ai ke sila fia o e pengi fiki. O le upu mon yana. Mo le fa pe ke se langa lus fukala o la kupe moku nga le. O lo yai la to o le sile vanga lo fisu so ngantanga lo. O la u supply. Io, o fea le sa wai. O la ngai le mfaen koko isa ako se konga maluanga ke le ko longa fale. O lo moni Mali. O lo yai la to o mea. Tato tala no la isa. Ese te le o le afianga o le isa. I le ola male soifua malolo ina male sa ngole mua tato tunu. E fika ia se funu mal tolu miliona. E leska mai kupe. Mali. Ai mai se funu mal tolu miliona. Ngar pusa umua. E ia nisi o le ova malima funu miliona le na maua e le sa fa upe a hui le. I la tato te loa i le te leo le tupe maua. O le mafua angalea. Le eto o te le lato te fai e le pisini si fa aso tu la fono. O na lato te loa. E leska mai kupe. Mari. O le tupe tele le o lo maua. O le fautuanga hoi lai e tātou ainga. A whai e te sila fia se si o walo o lo whaisianga pe luanga pe korufu ngaianga la au leitu o lo whale. Au ke alu fui whaola. Sa a iere vai vela. Waka unga e vidiam tanga alwenga leo leo. O wai ono a fia ilu ainga vainga momua. A whai o le ke sila fia o le whai. E ono a fia Tulafono o se kanga ka le ke fiosangi de
i le whawhaileleinga ma le whakawinga ma le whaongaina o le la Mari. lua e ki ia tutua tō nisi o tangata e tau te le māsani o le ilo e lo wakari e aku e au maila au pe whaisisi o vaenga fulele ona o le lava le whaakau i lo wakari le sela lo watari i le whara whasai o lona winga e le na o le tangata le whaatau ina e a whaina e a whaina e la inga lau tene o te fia Samoa i le tupe o lo maua mai e o tō ahinga ona o le whala o whasai o lo o whaatau ina ona ne le tūse wana wai iai i lalo le tulafono le maole sianga o le tanga luenga leo leo e koso ai lo fale koso ai malau ka pale ave ese uma i vaenga tupe ma de o lolo ia te oi pe a fai le fa maunia o nisi o loa ia na mau mai ono le whaatauina o le whala whasai. O longo winga sa o le whaapunga whaasamo o mea e sau le ve, ke koe fo iare ve. Whape ar punga sau vai, ar ke le i or pu ar vai whafua o lo no winga. E te le lea whaina, le vai aso lua wasaruai le ana nuti ai pe whaapalaina i nisi o pāsika te le vo i e le na maua le se tasi o kinki. Fia se fulu a whetau nei wilafi. O le kulanga funinga e o ye ia me afale e o ye lo fale e ave uma mtanga lenga le anga wo vai ise man o ma to lo fo inisio le na ave ese uma mtanga lenga le lo mal malo me to tino o no vaenga na mo mai tu pele ya nga wo la ile o kongi ngi la kolafo ya malisimia ele o mo se a wala fa le tu la fon mari o a wala ele le ma wala fa so tu la fon ya fika yai o lo to tele ni so le atunu o lo tele ala to fale fatau o no la to wafu sisina la sa e lo aver malo le vaenga le nga la e o lungo tu la mali a o to tele fo ni si wa be se le malo la to metro tino o no wala to mo wo ye vaenga o no wala fa so tu la malo va trai le ni vaenga le fia antono le ia no la fo tu dai to lunga mai ia ni si mata ya wala wala fu to ino le tanto to le fu tanto to no le si u yo le tele o nga wenga o nei va yes ya Michelle di Masino le wa afa to no ai la solene ya ngi e fu ngi si fia a si ku ka ko te le fa ngor ngi ve so li tu mo va o le aso a to le di matau sanga talo na tupu le fa la fu le lo kala sete ma li le na tanga tavle nai ni si fo yo limas ful maltas o la to fu le sa fa tu ina fa la ya le fa mana tu ina le so le li matau sanga ya o le foto nga la va ia ta to tu no fa mon mon o le tau fa is fa le tonu o le va aso le nei fe lo ni si ma le so i fu ono lungo ta to a wala ma o to telefo ila to fa le ina la to ta vale ono le fa mon mon le Samoa a lo le mulu sa a ke nau fu le ke va vi o isi me lo e fialu ya vele ma ve la matia lo so i fu ma sa ngale mu o tato te feo i on nai tato ta vale fa mon mon o fe kiro misa marking ala inga marco inga pa lo du markala wa le sine me lo tene la ve tato ta vale wa muanga ve vesi muanga die ai le sisi le to o du morka ko wala fu de ke ya la i do sa o lo kala fu pa o lo ku ya ai o le si vanga tawa vai ko insho mali ta tato tunu vala o mai ne vai aso matala no mai o le ngala via la ku ka vale ala insho ba fingo fi ana va ko le leo numero ya te oi la numero le faila la insho le kulila va ngala belo sa ya ne vai aso se man o le tau no wa o le telefo la to lo fatu puina ni so ringa tu la fono i lungo manga ala ya o le road rage o le foto anga la vai o ku diro sa mari ku ya se vala o i mangu ya lo waso o ku ya lo ni ke ua fai dai o e ma fa na o to tele la to ni o le fa i ma penga ma lo si fo i ia foto anga ma sani ta tu tasi o le tato numero le pe fa i se tato fa la fa fo se o lo tupu le temini nei o lo la matia le soifua o lo sa le mu meto tino o le tasi o lima pe a faile i se va nga te fia tala no al mtanga lunga leo ai le o se fa la fa fo se o lo tasi o valu 5 usa polo sa paki kaya ka dia lo ke fongi samo ai fa malu lu tu pe fa o inisio va nga fo le vini meritato tunu ai le o maua mai ia le awanga ia o fasinga malolonga ia po o la fo itala no ai nisi fo tato tunu ai koe fa fo ia tuana wala ia ana ni fiaf
taimo le tātou polkalami, taimo le no whaaro, whamuni ele tu o tātou tunu. Ia watu whaelo whaanga ia seo anti ia arasi, ia martama seo anko ia pasta seo lipuni. Le lo whai malo longa mai ia le weekend foi atu i tātou tunu i Samoa. Ia whamuni ele tu o tā i nei teimi a tātou mafutai mo pero lo soifua tātou te mafutai nei ia nalangi ia whamuni ia foi ia le tu i se mātou i kālesia. Ia sa pati la so atai ao, ia po so olava seisi o tātou tunu i tawhai whiona nei, lalolangi ro mo mer tātou porkalami. Ia maua tātou tunu se weekend fia, ma se weekend manu. Ia whapea whai lau kua whamane. Ba, tai. Tau se manu no whan. Ele au ngā se whango kalwhai ungal vea so nei li tumulwa. Back and say varakat. Tau pis harakat. Le ia le sa unga le mu. Ia ilo le kau, mai maua koe o whangu e ale au whea maurula koe kau su e ngā oe le whai ungal ngiwa. Lai maua kui a tau pis a au kau uma le pati. Ia, e maruia tele ia le msinga o tutoe. Ia, ele nei ia so whareile e me se vule whai ungal vea so tātou whilo e vea so fau. Ja, alleen zo lang na le tanto pulkala me Oe Male Tulafono i peo nei fa fonga ma e mai mo ma yai. Ja, ole du mera le sunga le santini ole olu tasi vatasi o valu faiva olu tasi vatasi o valu faiva. Io ia e mana tua fo ele se call center numera le sunga le santini. Kau fa va fo ile le lo vala au so santini ele ia mulpol. Ia e lu e manu lo le so ia le feo i po. Maar de pisje voor de keer vong je de zongen die zaten.